Sekalian host baju rumah kau. Ku lepas semua. Diam lah, eh. Urang apo wawancara? Tamu-tamu penting. Lah lamo ambo tak tahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, dunsanak sadolahnyo. Batamu lai, ah, namo acara tadi kan? Ndak ado yang mangambok. Ndak. Ndak ado, ndak ado. Kau ndak bisa acara kau jalan tu. Woi, kalau ndak bisa jadi host, bia ambo jadi host, pindah ambo muko. Ndak, jangan, ndak, ndak. RT bintang tamu. Oh, bintang tamu. Jadi, jadi. Sorry, pemirsa. Bintang tamu lo agak-agak awak, eh. Nah. Kami tadi siap kanai berang tadi mah, pemirsa. Iyo. Siap berang, Bang. Oma je nak. Iyo, itu. Jadi, tema kita pada malam hari ini, kita akan tanya-tanya. Jan baduto jo, Lesir. Iko nampak di jendela siang hari ko, ah. Nah, itu. Payah lo main edit-edit, Bang Ucok beko. Langsuang se siang hari ko baru mah. Eh, namo se awak, tapi komedi kawan ya. Eh, mande. Mana ini channel agak? Alah. Ah, ya, lanjut, lanjut, lanjut. Oke, pemirsa, kita ralat lagi. Selamat pagi, semoga kita semua sehat dan sukses selalu. Siang, Sir, siang. Ndak pagi tu, siang. Ndak, kau salah di host lah, den di supir lah. Ndak, iya, ke kau lah, host. Jadi, iko mah netizen, pemirsa yang hadir, ah, nak tempang, ah. Ko baru-baru mancubo. Eh, elokan ko teh, ah. Udah, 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 betul. Alah, mah nampak sabelah. Ah, iko. Ah, tempang, ah, ya. Lah, pemirsa. Batamu samo kami baliak baduo, Badia dan Samsir, bintang tamu Bang Ucok dan Pak RT. Mau ta sambil jalan-jalan Kota Padang. Caliak contohnyo, ah, kito ado kini di ma ko? Perancis. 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 Oi, jujur, awak kini ko ungkap tabir kebenaran. Iko jalan tapi lawik, Perancis. Ayo, taplau, taplau. Jadi giko mah pemirsa netizen, pemirsa samo ya nak, Bang? Samo. Kita akan ungkap bagaimana dan siapa RT kesehariannya, namanya, hobinya. Namo jaleh sia lah, Pak RT. Dak ado tanyo cek Pak RT ko. Alun diizinkan dulu, Pak RT. Jangan ngecek kok. Memang urusan kami aja ya. Jadi, Sir. Jadi, untuk selanjutnya, Badia, apo yang cak Ah. Iko pena ni patang tingga. Oi. Kasih lihat pena, kasih lihat pena. Tunggu, tunggu dulu. Woi, pena den. Ndak, pena den. Alah kau tambah. Iko ko ndak ado, iko patang ko buek-buek supayo ndak ketahuan. Iya, iya. Ah, utak ko yo. Ayo. Udah lah, udah. Tarik dalam sang-sang. Ah, lah tahu sia Samsir kan? Kalau di siko ko pena cek mancis tu ilang tu. Pertanyaannyo ma yo? Lai nak ilang di batang lo. Ndak, awak pertanyaan lah dalam kapalo satu alah ko. Kini awak bintang tamu awak ado duo kini ko. Kalau kapatang kan Bimbang Pamungkas. Iya. Yo. Kini dak ado Bimbang Pamungkas doh. Kini ko yang ado namonyo Bang Ucok dengan RT. Bimbang Pamungkasnyo lah kalah patang. Tapi ko baa ko mirip jo Ucok? Oh, enggak. Dia tanyo dulu di penonton ko. Mirip, cubo agak di zoom, ndak bisa di zoom, nak. Ndak, ndak, ndak. Ah, ndak, ndak, ko nak bimbang. Bukan, bukan. Ndak, ko kemarin dia pakai baju merah. Weh, Samsir, kau elok-elok lah baoto, Samsir. Baoto je lah. Iyo. Sorry, pemirsa, kami insya Allah mengendarai dengan safety, pemirsa. Iko larinyo lai lari-lari 20 ya, pemirsa. Mengendarai dengan safety, bayo baso bola. Ya, kau. Kini awak balik ke topik utama. Nah, itu dah, Sir. Telepon siapa nih, Teh? Oh, iko. Ini betul, Teh. Dah itu, Sir, supaya capek, supaya beko lamo-lamo iko minta tamu ko, tu ko ancua mah. Ha, rancak capek-capek saya punya apa pertanyaan lain. Kau telepon kantua ko, Toto, Sir? Dah, eh. Sudah pernah kau cilok, telepon kantua kau cilok lo. Iyo. Dah itu dah, capek, capek. Eh, ada kue. Ah, iya nak. Eh, alah, sekali kau minta tamu beko, Sir. Makan-makanlah tu, apo mah, ubek. Kan udah ada, baru ditawari. Lai tahu, pemirsa. Lai tahu. Demi bintang tamu ciek ko. Weh, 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 kok ketahuan ni, kok. Oh, iya, iya, iya. Kok, aduh, aduh, weh, kok, mah. Astagfirullahaladzim. Kok kadang yo bapokok ini. Iko ndak bisa calian dah. Eh, kok iya, kok, mah, kok iya. Itu dia. Ah, pemirsa, maaf, ya, ada kesalahan teknis dalam pengambilan video pada pagi hari ini. Kita akan coba lagi. Bentar tu iklan, Bang. Ntar, ntar dia muncul. Aku iklan ko. Ah, aku iklan ko. Jadi, langsung saja pemirsa, hadirin penggemar Sarok Kacang yang berbahagia, semoga bahagianya selalu. Kau baso Minang lah, Sir, banyak lo gaya kau ini. Eh, dia kalau baso Minang, den sakarek ulah, sakarek baluik mangecek ko. Ania lo teh. Tapi awak ko secara langsung, wah. Jadi, ancak ndak usah inyo jadi bintang tamu lai. Paja ko panek awaknyo. Ko kamera ko baa ko, ah. Udah betul itu. Iko bencong ah. Ah. Mah, baa kok ndak kuat ko, Sir? Udah, udah, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Ini malah barang lah halal ni. Wih, kau sarok kacang ko halal, saudara. Sorry, sorry. Kau bapiti, Mak. Iyo. Bang, nah, saketek tu edit ko, Bang. Dak itu doh dipacapek se pertanyaan. Buliah capek urang ko kalua dari oto ko. Marasai beko. Pertanyaan satu, RT. Iyo, kama se RT ka patang ko? Yo, mungkin nampak kapalo stek, ah. 2 bulan ambo mahilang. Ko carito awak je, pemirsa. Woi, lai kau catat, ah, jawaban RT tu. Ah, lai catat lah. Ado manulis balanjo untuak bini tu. Eh, ndak, ah, lanjut, lanjut, teh. Ah. Ah, langsung lah, bisa lanjut kau. Ah, lah. Ah. Ko nan sabana mau carito. Oi, oi, badia. Yang paja patang tu, ah, aniang-aniang segini ya dia. Itu anda ndak tahu. Yang berjilbab tu pun anda ndak berjilbab. Mending dia. Lanjut pertanyaan kedua, pemirsa. Eh, sorry, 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 sorry. Ndak, capek, oh, capek, sorry, teh. Kami patang nampak cewek padi lo patang kan. Ndak, oi, urang manjawek, ah. Oh, iyo, iyo. Mandeh. Lanjut, teh, teh, teh. Sabulan, sabulan. Ini ndak lo penting, ah, siap tu langsung aja pertanyaan kedua, pemirsa. Apa, ndak, ndak, pertanyaan pertama, pertanyaan pertama. Kama se RT salamo ko gitu. Iyo. Sabulan partamo, ambo pai batapa. Hah? Hah? Ambo pai batapa. Bersemedi ka Gunuang Singkarak. Mano tu Gunuang Singkarak? Ah, itu Samsir ndak tahu doh kan? Ah, untuk mencapai Gunuang Singkarak tu mah, yo, ambo butuh wakatu bajalan kaki sekitar 15 hari 10 jam. Itu pergi. Itu pergi, Bang. 15 hari 10 jam. Dia jarak pulang lebih lama dari itu. Ah. Tibo di ateh tu? Tibo di ateh tu santa sajo ambo tapa. Ah, ka pulang lamo. Ah, pas ka pulang, iyo agak lamo saketek. Tadi pas pai bara tadi 15. 15 hari 10 jam. Ah, nak padi cewek tu di kawan. Iyo, iyo. Dah tadi, tadi. Samsir gak tele kan, gilo ni mah. Pas ka pulang, sampai lah ambo maabihan wakatu 20 hari 3 jam. Oh, terima kasih Pak RT atas jawabannya, Pak RT. Ah, untuk pertanyaan kedua, untuk pertanyaan kedua. Tunggu, tunggu dulu. Rute yang sama, teh. Pertanyaan pertama ko lah mangarati dia tadi, ya. Mangarati, mak lamo bana cara manjawab, ya. Langsung saja lah pertanyaan kedua lai. Ah, alah makan teh tadi? Alun, masih lapa paruik tu. Ah, makan di rumah. Ajak ge lah ambo makan, ajak ge lah Bang Ucok ko makan lah. Ah, beko lah. Lapa paruik. Makan di rumah. Oh, ndak, Samsir bayangkan tu ah. 25, 36 hari ambo bajalan. Ndak ado makan, Sir. Ambo ado carito saketek teh. Ah, jadi salamo 2 bulan ko Pak RT mailang. Weh, bodoh, itu ndak buliah belok kiri doh. Kau yang cingangak kau nah. Ah, iyo, gawat. Kau siaran langsung, bahaso kau, kau kanai, anu namo tu, kanai spam, kanai anu namo tu. Maaf, pemirsa. Dak, indak, urang mana tahu cingangak tu sih. Keluar asli RT. Astagfirullah. Dak, dia ado carito saketek ko, Pak RT, ya. Woi, jan carito kalau news anu sudah manjawab. Dia carito. Dia carito, Pak. Ini semua pada ribut itu, itu. Jadi, dak, Sir, Sir. Jadi, sajak Pak RT ko mailang 2 bulan 10 hari ko, 2 bulan 10 jam tu, warga di RT awak ado nan mambali kasua, ado nan bamotor baru. Hah? Iyo. Tabali laptop dia baru. Bali laptop. Iyo. Tu nan tanyo, "Baa kok kayo-kayo urang komplek ko kini sadolah? Nan tukang palak ndak ado doh," kecek. Nan tukang pungli ndak ado doh, kecek. RT ko elok parangai mah. Ah, tu, itu nan batua tu, nan kecek bini tadi tu, kecek bini. Ndak, nan sabana baa dek kau? Kecek bini nyo, kecek urang ndak. Itu ditanyo, ndak, ambo pada dasarnyo elok sih. Ndak. Elok, ya. Cuma kan warga ambo ko yang bagi kesempatan untuk ambo. Jan dibahas warga, ko masalah RT sajo kami tanyo, yo. Iyo, iyo, iyo. Tu pertanyaan pertamo lah sudah. Pertanyaan kaduo, badia, a yang taraso unek-unek dari kotak yang masuak dalam apo tu, badia? Iyo. Pak RT kan tahun 2022 ko kan rencana kan urang indak ka mamiliah Pak RT lah doh. Cek liek Bang Ucok ibo ati, ndak, ndak, nyo tanyo ka Pak RT cek ko lu, ah. Ah, jadi. Jadi rencana kan tahun 2022 ko kan urang nyo siap iko Bang Ucok yang ditanyo lah. Ndak, iyo ko tangah lu. Ah, iyo, jadi. Urang kan ganti periode tahun 2022 ko RT di komplek wak, wak. Ah, jadi urang rencana ndak ka mamiliah RT lah doh, walaupun RT lah gencar. Urang ka mamiliah Bang Ucok kini. Sempat ndak tapiliah RT ko. Galak, Sir. Ndak manga galak, yo. Ndak tahu doh. Sempat ndak tapiliah RT ko, anak RT karajoan. Ha. Ndak babaun kalikiang ambo tu. Ndak babaun kalikiang ambo tu. Urang ndak mamiliah ambo, ndak babaun kalikiang ambo. Ah, Bang Ucok lah lawan. Ndak baru nikah ambo. Ah, itu makonyo ambo bailang 2 bulan ka patang. Dek Pak RT. Ah, caliaklah bisuak kalau ndak picayo. Netizen, dek Pak RT manyabuik namo Bang Ucok nak. Emang ko pertanyaan katigo ko mah. Oh. Emang baa bana manuruik Pak RT Bang Ucok ko yang ado di dalam talingo, dalam kapalo Pak RT gitu? Ah, model ko ajo pemirsa. Makonyo caliak episode-episode sabalunnyo. Ah, dari situ pemirsa bisa manilai mah. Ambo saketek sen jaweknyo sih. Kalau nan satau awak Bang Ucok ko lain normalnyo. Baa kok manuruik RT? Aku. Wih, tunggu, Bang, awak kelok anta lu, Bang. Awak syuting je setek lah. Aku yo padi lah mah. Eh, alah. Sorry, pemirsa. Nah, gas, gas ke depan. Dan bini lu nonton Surat Kacang tu mah. Ini nonton lah mah. Ini jadi alah nyo. Ada urang lain lo mah. Betul-betul belok lah. Si Oon. Yo, mana asa ni mereka. Kamera ke depan. Eh, kamu kan kamera aku setek. Kamera ke depan. Kalut ni mereka, bro. Hop. Oh. Kok niang saya lah teh. Kok siaran langsung teh ah. Iya, betul. Ada posisi kamera tu. Ada yang bali sepatu lo di. Beko nyan. Tak. Ada yang bali sepatu lo di. Aduh, banyak ngedit mah. Ndak ado doh, nyo lah mailang, alah mailang. Indak, tadi ancak lo tu yang di muko tu, ha. Ha, sama nyo, alah mailang itu, ha. Alah masuk budget ni. Eh, mande. Kau. Alah mailang. Kau karajo sio-sio kau, Sir. Ako, Sir. Wow. Aduh, panjang kau ngedit. Ah, lanjut lah. Kan lamo jawek tadi tu. Ah, pertanyaan, yo, baa kok sampai RT manyabuik kalau Bang Ucok lawan, makasih tu gitu. Nonton aja lah, pemirsa. Ndak, kalau iko ko ungkap tabir kebenaran ke teh, harus bajaleh-jaleh, jadi ndak ragu-ragu urang, RT harus to the point. Bang Ucok ko baa sabananyo? Apakah Bang Ucok ko nyo memang iyo keterbelakangan pergaulannyo? Bang Ucok ko nyo partner ambo. Kalau seorang partner ndak mungkin saling siku doh. Angin aja nggak lewat tuh. Ah, lah. Sir, model iko, Sir, aku. Model iko ambo, Bang Ucok. Samsir aja nggak bisa lewat. Ah, tu ah. Oke. Badia. Alah, Sir. Awak tukarlah topik pertanyaan lah, kan. Dah, Bang Ucok leh, Bang Ucok leh. Awak ubahlah bintang tamu leh. RT ko kadang nyo lain lo nak tanyo, lain lo. Ko dek acok-acok bakawan jo si anu di balakang tu, ah. Bang Ucok lah, Bang Ucok ni lah. Berarti nyo batapa, batang ko ilang pengetahuannyo. Awak tanyo A, B jaweknyo. Tanyo B, C jaweknyo. Aku yang kutakuti teh, RT bertapa tu guru RT Doyok. Oh, ndak, Bang. Doyok mantan ambo. Oh, Doyok ngantar. Mantan sampai kaki gunuang yo. Ah, situ ambo simpan pulang lah yo. Pinggang gunung kato, RT. Ah, situ ambo. Ndak, itu lah, Bang. Yang mantan Doyok kan, yo. Yang maagiah sesajian tu lain nyo isi dek Doyok. Oh. Nyo suruah dek urang tu bawo asam. Ah, nyo bawoknyo nasi bungkuih dek RT. Tibonyo sinan litak, nyo makan nyo pulang liak. Ah, tibo di ateh tu ndak ado jin-jin tu nan kenal jo jin buto tu, ndak? Nggak, beda dia karena udah beda. Kalau ko gunuang, kalau regionalnya udah beda. Yang dikuasainyo area Samudra Pasifik ko, Badi, ya. Alah beda partikel tu mah, Badi. Partikel. Ah, Bang Ucok lagi lai. Aia tu beda. Bang Ucok, Bang Ucok. Sok lo bahaso ko. Woi, Bang Ucok ko tanyo leh, ah, ibo ati dari tadi. Maleh dia nanyo Bang Ucok ko. Ado ndak tahu apo nan ka den tanyo ka Bang Ucok ko dah. Bang Ucok ko nyo kapatang nyo bimbang-bimbang nak manantu sajo kan. Sajak inyo ado yang mengalahkan ko, ah. Aku, Badia, yang ku takuti, atau jangan-jangan Thailand menang tu gara-gara omonganku kemarin. Weh, Bang, Bang, apo, Bang? Tu edit tu, Bang. Ko gara-gara awak beko berang, ah, bangih, urang tahu Bang bangih. Ah, Bang Ucok, itu Bang Ucok, ah. Warga kan lah ka mancalonkan Bang Ucok untuk RT. Ko pertanyaan, kau sabuik lu pertanyaan pertama ya. Ah, ya, pertanyaan pertama untuk Bang Ucok. Warga kan ka masuakan Bang Ucok rencana untuk RT ko, mencalonkan. Bukan masuakan, mencalonkan. Ah, yo. Lawan Bang Ucok tapi CS bana kini ko, ah. Ah, baa kiro-kiro Bang Ucok ka mundur, ka maju atau tagak pinggang se? Di sebelah kiri. Ndak, Bang, serius lah, Bang, yo. Lah jaleh urang batanyo, Bang. Eh, ya Allah, yo. Nggak tahu aku orang nyalonin aku. Onde, Sir. Kami lah sepakat, SMA, SMA, Sir. SMA, Sir. Weh, Teh, urang batanyo ka Bang Ucok, Teh. Itu mude mah. Awak urang profesional mah, Teh. Kalau sedang syuting ko, awak serius urang, Teh. Dak, yo, jadi baa Bang Ucok? Baa kiro-kiro Bang Ucok? Serius mah. Serius, tanggapan. Yo, baa Bang Ucok? Weh, Teh, Teh, ka iyo lah, Teh. Ya, kalau menurut Anda itu dah pemirsa, tutuik salah podcast ko lai. Dak itu doh. Sorry, sorry. Jadi, kita kembali ke topik yang kita bahas tadi. Kita akan Ya, terus aku mau jawabnya kapan? Iyo, Bang, sabar lah. Ko si Badia mangambok tadi ko, ah. Oh, ni masuk. Bang. Weh, Sir, Sir, alah tigo kali awak puta-puta siko, Sir. Kau carilah jalan lain, eh, kalian lihat ya, tu durasi 3 menit lagi. Woi, iko jalan yang ndak macet nyo, Teh. Tadi sinan tu macet jalan. Ntar memori full. Ah, 2 menit lagi. Lah, oke, pemirsa. Jadi intinya iko lah, pemirsa. Bang Ucok calon jawek dah tu, ah. Nah, biar ndak perlu jawek dah. Closing lah, closing. Tahun 2022, ah, ini serius. Sarok Kacang bakal comeback. Alhamdulillah. Comeback tu ada. Hah? Ndak, taruih Badia, taruih salah. Aden sebenarnya ndak tahu arti comeback. Durasi, durasi, durasi. Aden sebenarnya ndak tahu arti comeback. Dia urang banyak nyabik-nyabik comeback kalau pengen apo tu kan. Comeback, comeback, kau je jaleh. Barang salah, ya, pokoknya jadi itu kan singkatan dari cam tu kan kamera. Back tu belakang, makanya besok kita pakai kamera belakang gitu. Ah, tu ah. Gitu. Nyambung lah, kira-kira udah sore. Iya dah, betul kan? Rasanya ndak nyambung rasanya dah. Ah, tu ya. Dah itu dah. Oke, pemirsa, pokoknya tahun 2022 jangan bosan nonton Sarok Kacang. Amin. Selama tahun 2021 kami tidak pernah minta subscribe untuk tahun ini. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Oke, pemirsa. Weh, sudah lah, masih ado lah, mah. Eh, awak aja lah batanyo. Kau mangadu aja nak, Sir, bawa saya loto, Sir. Alai, alai, Bang Ucok. Tadi pertanyaan awak limo, nan diagiah ka RT tadi tigo nyo. Inyo percuma, saya ndak kata jawek doh. Nah, tu yang pertanyaan yang lebih mendalam. Kau harus jawek jujur, Teh. Oke, closing. Nah. Closing, teman-teman semua. Pertanyaan kau harus jujur jawek yo. Enggak, enggak. Nah, nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waktu nggak cukup, waktu nggak cukup. Tunggu dulu. Nggak cukup, nggak cukup. Nah, kau pertanyaan terakhir, mah. Baa satiok hari Sabtu jo Minggu HP kau mati, Teh? Ha, jawek, Teh. Ada saya jawek, ada saya. Takuik jo bini lah.